Tuensang Town te Social Welfare Department pra Swachhata Hi Seva campaign laga part te social work rakhia te Bethel Children's Home laga bacha khan bishi mon di kena clock tower aro badminton stadium sapha kura pra manu bishi ke khushi anishe. Bethel Home laga caretaker aro malik Trongji Yimkyung logote 15 maiki cleaning gears khan chulai kena sapha kuri thakishe. Trongji pra koishe etu khali sapha kuria laga nohoi, kintu nijor laga ase koa laga bhabna thaka nimite sapha kuri ase. Aro etu bacha khan tai khan laga future ekla nohoi na, etia thaka homoi ke bi bhal kuria koishe. Osor te thaka manu khan pra bi tai khan laga kam bishi khushi pa janaishe. India Kung Fu Federation Cup 2023 cum National All Martial Arts aro Title Belt Open Championship 2023 to November 1 aro 2 TDSC Stadium Dimapur te thakibole ase. Etu event thakibole laga khobor to Nagaland Kung Fu Sports Association pra aji press conference te announce kurishe. NKSA laga President Ikato Y Kiho pra koishe, India pra seven states, Nagaland, Assam, Manipur, Arunachal Pradesh, Maharashtra, Tripura aro Odisha pra championship te bhag lobole ase. Ahibi etu laga details sabo. Kung Fu Sports Association etu pra All India Kung Fu Federation la second edition cup khilibole organize kuri ase. Aro etu logote moikhan Nagaland youths khan bi privilege dibo, national tournament hi yate jaga te ani kena privilege pabo dibo kurna All Martial Art Open Championship aro Title Belt Championship organize kuri di ase. Etu tu moikhan aji date 31 October aji preparation jai ase aro date 1 November aro 2nd November te match tu tate khelibo aro date 2 evening te moikhan prize distribution etu khan kuri kena preparation tu jai ase. Aro yate moikhan states tu shuru te tu bishi state participation expect kuri thakishe, moikhan 15 states tu expect kuri thakishe, hoile bi bahar te bishi exam khan la coincide hoi ja aro yate moikhan dengue bimar ase koina sob manu huni kena bhoi lagi kena next olop postpone kuri dibi koi thakishe, hoile bi moikhan ki ki prize medal khan etu khan bi 2023 la bunai loa karne moikhan etia seven state loi kena tournament organize kuribole start kuri ase. Nagaland, Assam, Manipur, Arunachal, Maharashtra, Tripura aro Orissa, moikhan seven state ahi ase. 130 players tu expect kuri ase. Etia tak tu moikhan aha, etia bi ahi ase aro especially Assam khan tu tukra tukra kurna district osor khan tu 15, 20, 15, 20 ena kurna etia bi ahi ase. Etia tak tu 68 register kurna ase. Aro on the way bi bishi ase, train pra aha khan bi bishi ase, to moikhan evening tak, evening 4 baje tak pra moikhan registration tu close kuribole ase. Iman tak ki ahibo etu moikhan khan, I mean, etu pra khelibo. Moikhan etia khelibole tu weight category 25 pra start kurina aro 60 kg tak, below 60, etu tak moikhan categories banai kena kheli ase, 5 kg difference te. Aro 60 kg and above tu 18 years hobo lage. Aro etu khan tu title belt, etu Nagaland te moikhan first time title belt organize kuri ase. Etu tu open category hoi jai. Total weight categories tu etu detail tu moikhan technical team khan hi tahan hi work out kuri ase, hoile bi moikhan tu administration te sai ase na. To technical team tu ni 25 pra loi na 60 tak 5 difference te kiman categories ulabo etu technical khan lo tahan report tu ase. 60 la upor khan tu moikhan tu title belt khelibole. Etia moikhan UFC khan la belt khan nishina thaka tu Nagaland te players iman bhal bishi ase, to tahan ke bi exposure bhal dibo na national platform ani kena tahan ke privilege dia. Prize tu kun pra sponsor kore? Prize tu moikhan para tak kona kona sob try kuri saise ni, moikhan Nagaland te well wishers khan ama contribute kuri kena program jai ase aro tate pra entrance fee ki ahibo, tate pra prize money bi tate pra olop manage kuribo. Moikhan para tak government ke bi sponsors khan bi try kurise, hoile bi tahan bi position thik nai koise, etu pra para tak moikhan ki pare ase etu kuribo koina moikhan la end te try kuri ase. There is no support at all from the state government. Kotha tu bishi koi kena ahise, log pa bi bar bar log paise, and then moikhan tahan la respond tu kung fu tu Olympic affiliation nai. Etu karne tahan tu Olympic affiliation khan ekla focus kuri ase aro alag non Olympic games khan tu fund nai kurina etu pra moikhan la drawbacks etu hoi jaise. Tate moi government ke bi tahan ke bi kotha koi saise ni khali Olympic recognize khan hi favor kuri thakile tu, nohole tahan la eklai focus kuri thakile tu, non Olympic affiliation thaka khan tu mohan alag sports khan tu etu profession chari dibo nohoi. Etu karne mohan karne bi ekta profession ulaile bhal kurina tahan ke bi appeal kurina ase mohan bi. Mohan per category Federation Cup te tu mohan alag time te tu cash prize la nathake. Hoile mohan Nagaland te khela time te mohan cash prize bi rakhi dibo kena gold medal tu 7000 aru silver medal tu 5000. Ena kurina title belt khan tu first gold medal tu 15,000, silver medal 10,000, aro bronze medal tu third position mohan khelibo nakhelibo etu tu technical team khan logote deal kurina kotha kobo, etu tu final kura nai, mohan aji raji final janibo. To third position khelise koile tu 5000 dibo, third position khela nai koile tu two semi finalist tu bronze medal duita di dibo, aro tate mohan sports bag tahan karne bi ena. Nagaland State Disaster Management Authority pra Tuesday te ekta capacity building development program rakhishe ATI Complex Kohima pra. Etu homoi Chief Secretary aro State Executive Committee laga Chairman J Alam pra koishe, disaster toh ki laga time te bi ahibo, etu nimite thik pra tayar thakibole lage. Tai pra NSDMA te field hospitals nishina khan bi thakibole lage koishe, jan khan bachawole nimite. Etu homoi J Alam pra Nagaland Disaster Statistics 2023 toh sobse poila report release kuri dishe. We, within the NSDMA, perhaps we do not have the capacity of, say, setting up a field hospital, for example. In case some, you see, a disaster strikes in a remote village. Now, one option, of course, is that we have helicopter service and then we evacuate people through helicopter service. But it may be quite possible that landing is an issue or bringing the people from the disaster location to helipad and then taking him out through chopper, etc., may take time. And the scale also may be such that chopper may not actually have the capacity. So in that kind of situation, having a field hospital capacity within the NSDMA perhaps is a requirement. At least the equipment for maybe 50 bedded or 100 bedded hospital should be there within the NSDMA. If it is not available with any of the forces which are stationed in Kohima or in Nagaland as such, the human resources, the equipment, the medicines, and other resources can always come from the Directorate of Health and Family Welfare in case of a disaster. But having that kind of a, you know, you can pitch that hospital in 3-4 hours time in that location of the disaster in case casualties have taken place, that may save a lot of lives. So that kind of capability perhaps we need to develop. This may be just one example in the health sector, but there are many other, you know, situations. There are fire hazards, there are flash floods. NSDMA has been gradually increasing its own capacity. I am told you have even those boats also, no? The boats which can actually be puffed up and then they can be used in kind of flood situations. For fire hazards, of course, the fire and emergency department is there. They are also developing their own capacities. But a lot of work needs to be done, in my view. Abhijit Sinha, Home Commissioner aro CEO of NSDMA Nagaland pra koishe, earthquake nishina disasters khan eku warning di kena nahe aro hodai sal tabletop exercises kuri thakibole lage, awareness aro tayar thakibole nimite. National Disaster Management Authority laga Senior Consultant, MENIRS, Major General Sudhir Bhal retired para bi tayari aro capacity building thakibole lage koi kena real time simulations laga importance janai dishe. Program ke Johnny Ruangmai, Joint Chief Executive Officer of NSDMA pra chair kuri dishe. The importance of our being prepared and ready to tackle disasters, not only known ones, but also unknown ones and unanticipated ones. This is a key capability that we need to focus on and develop. The second aspect is, you know, technology is progressed everywhere. So you keep hearing of AI, but you have other applications, remote sensing, etc., which can really augment your capacity to fight a disaster. Once a disaster takes place, the first and most important thing for us to know is what has happened, where has it happened, who are affected. So this is where technology is of assistance, and I would urge all of us here to keep this in mind and more and more invest in technology and technology assisted decision making for disaster management. Nagaland is fortunate in a sense, though it has a large number of hazards to contend with, but there are a large number of other agencies also who are co-located in Nagaland, especially the uniformed forces, who bring in their own integral capability, which the state can bank on during disasters. So I would urge that the state have very good and close liaison with all the uniformed forces and have a very clear idea what each type of force can bring on the table in each district when a disaster unfortunately strikes. And the final answer to all disasters is not trained responders, not people coming from outside. It is our integral community-based response. I'm very happy to note that Nagaland has made great strides in community-based response, but we can never do enough in this aspect. So community awareness, community-based response, empowering it, integrating various volunteers. We have a representative from NCC over here. All these organizations in your community-based response is extremely important, and I'm sure you will continue to give it the importance it deserves. Finally, before I conclude, I would again like to stress on all of us present here the importance of our roles. You know, if you are managing land or if you are looking at finances or any other such role, if there is a little bit of shortcoming in your functioning, the cost is, you know, in terms of a few resources, some delays, administrative, etc. But if we as disaster managers do not do our job properly, we are going to pay the cost in lives. We are going to pay the cost in terms of livelihoods of our people. So please keep that in mind when you undertake your roles and when you train for your roles. Nagaland Disaster Statistics 2020-23. This booklet is indicating the loss and damage of disaster linked to our state economics. This is the first time that we are analyzing this factor. Now our data, we are still improving it. We hope that in the days to come, when our data are improving it, we will be able to tell that in the road sector, because of our negligence, how much of economic loss is incurring every year by the event of disasters. In the agriculture sector, because of our negligence, how much of economic loss has incurred every year by the event of disasters. So likewise, in every sector, we would be able to bring forth in the days to come when our data are improving it. This is one of its kind that the economic statistics in collaborations with the Nagaland State Disaster Management Authority is able to bring out to tell to all the policymakers and all the government machineries that what we are doing, why we are doing, how we are doing should be linked to disaster risk reductions in order to bring in that sustainable development goals that we all look for. Peren laga Deputy Commissioner Office pra Tuesday te order ekta dishe, manu khan National Highways nohoile bi State Highway aro alag rasta khan te kun para bi authorization nathaki kena patrolling kuri ase, tai khan laga khilaf kanun hisab pra action lobo koi kena. DC koishe kunuba din pra Peren district te public kunba pra National Highway te gari khan rukhai kene check kuri thaka jani pai ase. Aru etu nimite manu khan ke diktar dia koishe. DC pra koishe patrolling aro checking kuria toh khali police aro transport department logote authorization ase. Aro kun manu, organization nohoile bi bosti hoile bi law enforcement authorities khan laga kam te interfere kuribole naparibo koise. Etia moikhan khata break ekta loi na apni khan sai thakibi. To know more about HIV AIDS, dial toll-free number 1097. Welcome back. Nagaland aro Assam border te modu syndicate laga business kuria toh aro bi bishi hua dikhi pai ase. Assam pra Nagaland te modu illegally ania toh notun kotha nai, kintu Hornbill TV pra ekta khulasa khobor pa toh Jorhat district pra ekta syndicate group pra warehouse te wine shop khan laga naam te billing kuri kena Nagaland te supply kuri ase. Etu group khan asani pra modu loina duita state majot te business cholia toh duita state laga dangor manu khan logote milina kuria jani paise. Etu mamla opor ground report ekta sabo. Hornbill TV এতিয়া প্ৰেজেণ্ট আছে মৰিয়নি মককচুং লগা হাইৱেতে, কোনটো হাইৱে এটা একটা লাইফ লাইন আছে পাঁচটা ডিষ্ট্ৰিক্ট কাৰণে, আৰু এইটো হাইৱে এতিয়া ইলিগেল কাম লগা একটা হাব হৈছে। Not only Mariani, Nagaland লগা various district connect হ'বলে, যেনেকা মককচুং ডিষ্ট্ৰিক্ট এতিয়া আমগুৰি ছাইড পৰা তুলি কানেক্ট হয়, মেৰাপানী ছাইড পৰা ভাণ্ডাৰী ওখা কানেক্ট হয়, এনেকা কৰি কিনে ভেৰিয়াছ জাগা পৰা ভেৰিয়াছ জাগা কানেক্ট হোৱা লগা হ'ল। হৰ্নবিল টিভি লা ভিউৱাৰ্ছ খান জানি আছে। বাট আজিকালি নাগালেণ্ডে NLTP act আৰু ড্ৰাই ষ্টেট হোৱা কাৰণে একটা ডাঙৰ ট্ৰেনজেকশ্যন ইলিগেলি হৈ থকাটো চিণ্ডিকেটটো আছে, ৱাইন লগা চিণ্ডিকেট। আজি মই এইটো জাগাতে কেলে আছে ক'ব কৈছে ক'লে, শ্বৰ্টলি এতিয়া অলপ দিন পিছে আগেতে একটা ডাঙৰ ফেষ্টিভেল আহি আছে নাগালেণ্ডে, কোনটো খ্ৰীষ্টমাছ আছে কৈ কিনে চব জানে। আৰু এতিয়া ঠিক এনেকা আছাম আৰু নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰ কিনাৰ কিনাৰ জাগা খানতে নাগালেণ্ডকে বেছ কৰি কিনে নাগালেণ্ড লগা মানুহ আৰু আছাম লগা মানুহ মিলি কিনে একটা ডাঙৰ চিণ্ডিকেট লগা ABCD চুৰু কৰিছে। এইটো আছে wine syndicate. Wine syndicate তে কেনেকা কেনেকা হয় এইটো লগা ডিটেইলছ ক'ব কৈছে ক'লে, মৰাণীতে পাৰ্টিকুলাৰ 10টা ওপৰতে ৱাইন শ্বপ আছে। কোনটো ৱাইন শ্বপ খান ডাইৰেক্ট ডাইৰেক্ট নাগালেণ্ডে ইলিগেলি ট্ৰেনজেকশ্যন কৰি কেনে মধু লোকেল ভেণ্ডৰ খান পৰা ছাপ্লাই দি থকা কথা একটা চিক্ৰেট ইনফৰমেশ্যন হিচাপতে আগেদি বি এইটো ধৰা খাইছে। আৰু নতুন চুৰু কৰাটো মককচুং ডিষ্ট্ৰিক্ট, ইফালে ওখা ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু এনেকা কৰি কেনে মন ডিষ্ট্ৰিক্ট, এইটো তিনিটা জাগা কোনটো কানেক্ট হ'বলৈ লগা হ'ল খানতে আছে। এতিয়া চব মানুহ চুৰু কৰি আছে। আছামতে ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, এক্সাইজ পুলিচ আছে, বাট এইটো খানটো একটা ড্ৰামা লগা চুটু চুটু পাৰ্ট আছে। কেতিয়াবা দুই কেছ তিন কেছ ধৰি কেনে তাই খানটো তাই খান লগা ডিউটি চেছ কৰে। মৰাণীতে ডাঙৰ একটা এক্সাইজ লগা অফিচ আছে, হ'লে বি এক্সাইজ লগা অফিচটো খালি দিনভৰ আহি কেনে ড্ৰামা কৰা লগা একটা ডাঙৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে। নাগালেণ্ডে বি পেৰেলেলি ক'ব যাইছে ক'লে আছাম লগা মধু চেল কৰাটো একটা লিগেল প্ৰচেছ আছে আৰু আছাম তাতে পৰা ৰেভিনিউ কালেক্ট কৰে, বাট চিণ্ডিকেটটো ইলিগেল আছে, কোনটো নাগালেণ্ডে আছাম পৰা ভেৰিয়াছ জাগা পৰা কালেক্ট কৰি কেনে। আৰু একটা ডাঙৰ কথা, এতিয়াতো একটা ৱেৰ হাউচ পৰা ডাঙৰ একটা ৱাইন শ্বপ লগা নামতে বিলিং কৰিব আৰু এইটো ট্ৰাক হবি সৰু গাড়ী কানতে হবি নাগালেণ্ড লগা ভেৰিয়াছ জাগাতে লৈ যাই আছে। আছাম লগা গেট আছে, আছাম পুলিচ খান বেছিভাগ জাগাতে চেকিং কৰে, বাট তাখান লগতে বি একটা এলিগেশ্যন ডাঙৰ উঠি আছে, তাখান বি পাৰ কাৰ্টুন হিচাপতে এতিয়া লৈ কেনে নাগালেণ্ড ফালে যাবলে এডভান্টেজ একটা কৰি দিয়ে। আৰু নাগালেণ্ড পুলিচ খান বি হবি, নাগালেণ্ড লগা concerned authority B এইটো কৈ কেনে কাম নাই। এই একটা inter state check gate তে B CCTV camera তাক নাই, আৰু CCTV camera নাথাকা কাৰণে তাতে কি ক্ৰাইম হৈ আছে, কোন কৰাপ্টেড হৈ আছে, কি আছে, একো ডাটা নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্ট লগতে বি নাথাকিব। পুলিচ, এক্সাইজ এইটো খান চব আছে, চব ষ্টেটে চব ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, হ'লে বি একটা কাম নাথাকা লগা একটা ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে। ডাঙৰ ডাঙৰ অফিচাৰ খান পকেট তে বান্দোল ল'ব আৰু আছাম লগা হবি, নাগালেণ্ড লগা হবি, ভেণ্ডাৰ খানকে ফ্ৰীলি লৈ যাবলৈ দিব। একটা প্লাষ্টিক বটল লগা kuntu XXX Ram koi, etu ekta Nagaland te popular brand ase, sosta laga GPS brand ase. Etu ekta half te etia Mangkolemba nisina jaga, Mokokchung district te thaka, Chungtia-Yamsen nisina jaga, Nokpu nisina jaga, eneka bishi bhag jaga te 300, 350 pora bikai koi kine ekta khobor ase. Aru Nagaland te ongoing wine syndicate thaka tu aji laga kotha nohoi, bishi bhag age pora wine syndicate laga news Hornbill TV pora korise. Jeneka Lahorijan phale ekta dangor unit pora Nagaland te ghusai ase, Nagaland la manu pora shelter di ase, aru Assam pora various private gari khan te, aru dangor ekta kotha ase yate, rati te ja commercial gari khan te carton carton hisab te gate khan te setting kori kena ase, jitu yate pora loi jai time te takhan check laga drama kore aru kiman ase ki nai etu lenden kori kene pothai diye. Etu te kun effect hoi ase? Nagaland te various civil society ase, organization ase, sob tu koi thake hole bi kam tu koribole ki karne di thake, etu Hornbill TV la viewers khan nijor ekta feel koribole time hoi ase. Jetia tak nijor jaga te, nijor bosti te apuni biya kam koribole manu ke chance nidibo, biya kam kora manu logote apuni namilibo, tetia syndicate khan pora kiba ekta kam success koribole napara laga ekta kotha ase. Hole bi etia eneka jaga khan not only Mokokchung district laga etu jaga ase, beshi bhag jaga te Mokokchung district laga horu horu bosti khan te, moi usor usor bosti khan laga naam kobo, Chungtia-Yamsen hobi, Ao Nokpu hobi, Mangkolemba hobi, Khar bosti hobi, Aliba hobi, Old Chungtia-Yamsen hobi, ki ki ase dangor dangor etu rasta pra jua jaga jaga te group of syndicate laga manu ase, jaga jaga te rati loi jabo, jaga jaga te delivery dibo, eneka kori kene beshi bhag jaga pra etia illegally wine khan bosti bosti area te pabo, aru apuni bi free mind te jabo pare. Dry state ase hoile bi apni la pocket te poisa thakise kole Nagaland te wine bisari kene apuni jaga jaga te pabo. Linkman ase, hotel khan te thakibo, alag alag jaga te thakibo. Itu Mokokchung district laga ekta dangor department ase, police department hobi, excise department. Itu tu eku tate koribole napara laga ekta status te ase, kele takhan laga top most priority tu ki ase, poisa, aru taikhan dangor sahab khan mili kene thaka pra horu khan pra eku koribo napare. Mokokchung district laga specially mokhan superintendent of police ke ekbar request koribo, apuni laga area te ki hoi ase, ki nohoi ase, etu first priority apuni thakibo lage. Aru etia sob te ektai dangor allegation uthi ase, police khan tate mili kene thaka karne etu laga success tu, advantage tu aru syndicate khan pai ase. Apuni khan nijor manu ke morom ase kole, nijor jati ke morom ase kole, Nagaland te keneka drugs pora youngster ke khotom kori ase, modu pora paralyze kori ase, family khotom kori di ase. Etu te apuni district district superintendent of police khan jodi apuni khan strict hoi, apuni khan hat te data tu dhora khabole aru manu kun kori ase etu janibole apuni khan laga 10 second laga kam ase. Most of the time etu police khane corrupted hua pra Assam laga part charibi, Assam khan tu corrupted ase. Wire house pora wine shop laga naam te billing ahi ase aru direct etia Jorhat laga besi bhag party, Morani laga besi bhag party logote mili kine direct Jorhat pora wire house pora ani kine bill koribo Morani laga ekta particular wine shop laga naam te, aru etu jaga jaga te usor bosti khan te delivery dibole laga kotha ase. Yate timing ase, din laga picture alag, rati laga picture alag, aru gate khan te, interstate gate khan te tu naam laga ekta interstate check gate ase. Kuntu jaga te apuni khali illegally kam hua laga ekta hub ase kobo pare. Sob jaga te jai sabi, sob jaga te modhu pabo. Itu modhu kot pora ahise, kot pora jai ase, kun pora jabole chance di ase, according to sob kotha milai kene saise kole, analyze kori kene saise kole, yate police ke sob manu point out kore. Jetia tak police department hobi, excise department hobi, sob manu concern authority khan yate ekta bhal pora koribole aru nokoribole rasta ekta bon kori dibo, tetia tak tu eneka hoi thakibo. Nohole Nagaland te not only Morani te eneka success pai thakibo, besibhag jaga te grand success ase aru pai ase, manu kori ase, building bonai ase, modhu business kori kene eku dusra laga progress hua nohoi, ekta individual manu la progress hoise, baki society khotom kori ase. Olop agete Chutafala gate ase, aru thik eneka Halowating phale jaise kole Tuli Wati Ampang gate pabo, Merapani district te jaise kole Bhandari laga Nagaland gate pabo, Mon phale jaise kole Namtula Sonari laga ekta gate pabo. Sob ekta ekta hub ase, usorote legal wine shop khan ase aru illegally transport hoi ase. Concern authority khan, especially Superintendent of Police, Mokokchung district, Wokha district aru Mon district laga khan ke etia kobo, etia upcoming festival dangor Nagaland la Hornbill Festival hobi aru Christmas ahibole ase, etiate modhu laga keneka consumption hobo, itu apuni khan jana manu jani ase, porha likha manu khan buji ase. Thik festival laga advantage loi kene besibhag syndicate tu etia active hobo, nohua khan bi koribo. Kindly attention di kene itu saise kole at least apuni khan laga upor te government laga ekta responsibility ase, aru apuni khan upor te manu laga hope ase. Para tak Nagaland laga various jaga te moikhan koa nohoi, apuni khan kam nokora nohoi, but etia laga timing te checking, frequently check, aru especially Tata khan aru dangor dangor gari khan juntu rati travel kuri ase various district te, Assam te check kuri kene ahene nai, etu tu moi khan laga knowledge te nai. Hoile bi Nagaland phale ghusa time te para tak check kuri kene etu khan frequently check kurise koile ekta bhal result ahibo neki. Aru concern authority khan ke moi khan request kuribo, especially superintendent of police, every district laga etu ekbar sai dile bhal hobo. Eneka kuri kene latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Mariani Mokokchung Highway. Etia karne iman ase, aro sai thakibi Hornbill TV. Protection Society Mission Vatsalya scheme is a plan to help achieve goals.